21 tarikor mazé zendán ekkeda Bangladecor young generation ókkol de asé, hodún Rohingya zadi murar mazé, Rohingya Kutupalong, Rohingya kemor mazé de asé, gór bari báñgi félaiye, duan dara báñgi félaiye. Yían sombonde one Facebook or YouTube dhoilla badhoilla news or mazé deikkó, mogor asóli ki de híyan aziya de asé añárar reporter añárare foóñsaiye, ar manúic híbare de asé kiyólla maijjé de ar hone maijjé de, yían de asé fura detail foóñsaiye. Te añí tuáñrare de asé kessú hotá yíanottú hoibolla buli sair. Ze manúiccúare de asé mari félaiye, manúic híba óilde de asé uggúa Tennaf thánar uggúa de asé, young generation or uggúa de asé sobopoti, mani hoicca fuaindor uggúa leader. E manúic ibáye Rohingyare beca beci modot ókkol goijjé, ar Rohingyare beca beci sára ókkol diyé. 2017 mazé aiyédde Rohingyare foóla cúrur mazé doriyattún barari de manúic ibáye, ar ibár bíçar mazé 7000or uore Rohingyare de asé baca bani diyé, táibolla buli sára diyé. Te manúic ibáre Rohingyaye honó maijjé de no, Rohingyaye honó mara faiyé de no, iín goráiye de oinno uggúa politics party ye lastottú Rohingyar uore de asé elzam dedde. Ze manúiccúaye Rohingyare de asé eddúr saájjo modot goijjé, manúic ibáre Rohingyaye keéngorí maribó, yían fura duniyai nolibó. Ar zodi Rohingyaye maredde óito gile manúic ibáre Rohingya kemor mazé kiyólla rakibó? Yían fura duniyair mazé asé de Bangladecitta bái beradar ókkol, or Tennafor mazé asé de Bangladecor bái beradar ókkol, or juan fuain ókkol, yían onorattún de asé buzí faron só. Te manúic ibáre maijjé de raitiya. Zedi raitiya manúic ibár kotol óiye, zedi raitiya manúic ibáre maijjé, hédi raitiya manúic ibár góror mazé ekkán program óiye. Híbar zer fúare ham fúraiye, nas gana goijjé, Bangladecor de Sitangottú de asé, goya ókkol aníyore de asé, mahfil goríyore kúci haci goijjé. Mahfilottún uçíyore 1 góntalla buli íba baáre mikká giyé de héçe thóc maribóle zar, hone bóle thóc no maribólla mana goijjé, étun mare guli fiyar goijjé. Ar guli hone maijjé, ze moijjé te nize yó hone fare tare guli hone maijjé de yían. Toi tare mori giyé, guli mariyore mori giyé goi, morar mazé zaiyóre añctho ba suri maijjé. Yían report aiccé de asé Bangladecor government or torfottún. Hétolla buli yían Rohingyaye hono goijjé de no, hono Rohingya team ottún óiye de no, yían de asé hodún politics party ókkole mariyore, rasottún Rohingyare de asé elzam lagaibólla buli, Rohingyare bodnam goríbolla buli de asé, héndilla mana zar. Hás gorí yíanor mazé óito fare hodún siyasot di, hodún de asé, zedún niki boro boro journalist ókkol asé, tará de asé yíanor mazé endilla báfer, ziyóttor mazé Rohingya Bangladecor mattún Bormar mazé no zagói, hétolla buli Rohingyare bodnam goríbolla buli de asé yían goráiye, e no hoór. Mogor yían ar hone maijjé ar hone no mare, Bangladecor hókumot ar fulice ar Rohingya team e de asé beca beci kucíc gorér, manúic zetará maijjé taráre de asé dóriyore hókumotor hañsé gosá dibolla buli. Onora hoi faro, Malaysiar mazé añárar Rohingya bái beradar ókkol beca beci asé. Malaysiar mazé zetará young generation ókkol asé, tará sob somoi kucíc goré, e añára nizoré nize keéngorí successful boni, nizoré nize añára keéngorí de asé ekkán intelligent ham gorí, nizoré nize añára keéngorí de asé ekkán bála ham gorí fura duniyait deháiyum. Héndilla uggúa hodún Rohingya young generation ókkole Malaysiattún de asé 2017 mazé uggúa football team register goijjé. Zibá de asé taráre modot goríbolla buli ar tará legal hísabe goríbolla buli de asé añárar NTR Australia company r torfottún de taráre support goríbo. Hár ekkán musibotor mazé tará de sáth dibo NTR r torfottún. Ar Malaysiar mazé team ibá banaiyé de duwá maincé. Uggúa óiye de Mister Yunus, ar uggúa óiye de Soiyod Nur. Mister Yunus loiyóre ar Soiyod Nur loiyóre de asé, e sairgúa team inóre de asé beca beci kucíc gorér mumikká loizaibolla buli. Nizor zefor foicá hóssa goríyore, field ókkol keraya goríyore de asé, fuaindóre training diya far, ar de asé kéla ókkol diya far. Mister Yunusor torfóttun zedún Malaysiar mazé young generation ókkol asé, onorar hañsé tará request goijjé, onora ze fati aiyóre de asé team ibár mazé camil ói faribá, ar team ibár fúañti de asé góliyóre de asé onora juan ói faribá. Ar team ibár mazé honó ekkán duplicate noóibo, yián ARB News or torfóttun de asé guarantee. Kiyólla buli Malaysiar mazé yar age yó hodún de asé football kélar team ókkol baniyóre boot fit goijjé de dahá zar. Hétolla buli boot fit gorí no fare fán, ARB News e de asé team ibáre óttu de át di táikke, zodi bot fit goródde óite gele de asé team ibár namoré Malaysiattú cancel gorí diya zaibo. Zedún Malaysiar mazé young generation ókkol asó, onoráttu zodi sóiyi sóiccái zodi bol kélaito mone hoódde óite gele, nizor attitude ziyán asé yían baár mikká ainto mone hoódde óite gele, onorá de asé MTR Football Club team Malaysiar mazé de asé onorá join ó, join óire de asé Yunus loi de asé contract gorí óre hár ekká de ham goró, ze zede táki ba táko, onoré de asé support goríbo, modot goríbo. Ar Mister Yunus or torfóttun de asé ARB News ore de asé beca beci cúkuriya ókkol zanaiyí, cúkuriya yíanolla zanaiyí de, kiyólla añára taráre legal hísabe de asé bol kélaibólla buli kiyólla Malaysiar mazé system gorí de yíanolla buli. Añára honó taráre honó modot gorí de no, honó foicá di de no. Ar zedún Malaysiar mazé ar community ókkol asé, onoráttun de asé hár uggwá maincór ikká diyan don sa, ar sóiccái sóiyi motabe ham goron sa. Mister Yunus or torfóttun de asé beca beci cúkuriya zanaiyí ar Malaysiar government ore, ar taráre de asé dec yíanor mazé honó ekkán passport sára, ar honó ekkán de asé identity sára de asé, honó ekkán document sára de asé, ar endilla successful bála ham ókkol goríbolla buli Malaysiar hókumotor torfóttu razi óiye de yíanor mazé Mister Yunus or de ar Mister Soyun or torfóttun beca beci Malaysiar government ore de asé ar public ore de asé cúkuriya ókkol zanaiyí. Beca beci cúkuriya añárar ARB News or torfóttun onorár hañsé. Ar 25 tarík August, yían date yían onorá forai no feliba, sób somoi yad gorí goríba, nizor koumor ador muhábbot dilor mazé rakíba.